Basit a lalaki, nigayem ko nga Alex. Ngem dakkel, ipanagpus buto na. Basit a lalaki, nigayem ko nga Alex. Ngem natangken, ti armas na. Agtawenen, daytoy ti 29. Ngem kaslapay lang 17. Basit a lalaki, nigayem ko nga Alex. Ngem ti kama, napigsa trumansa. Basit a lalaki, nigayem ko nga Alex. Ngem matidog, ti armas na. Iti na minsan, amapan ko maagbuya. Ti pelikula, nabainan isuna. Takuna ni Rosana, for adults only, ayubing kapay-ading. Sorry, di na kumakariri. No kayat mo, inka iti sa bali. Saan na sexy movie, no diket, comedy. For adults only. Basit a lalaki, nigayem ko nga Alex. Isungado dat matikaw ken kuana. Basit a lalaki, nigayem ko nga Alex. Taimala, kaday di apong na. Iti na minsan, namapan ko maagbuya. Iti pelikula, nabainan ni Suna. Takuna ni Rosana, for adults only, ayubing kapay-ading. Sorry, di na kumakariri. No kayat mo, inka iti sa bali. Saan na sexy movie, no diket, comedy. For adults only. For adults only, ay ubing kapay-ading. Sorry, di na kumakariri. No kayat mo, inka iti sa bali. Saan na sexy movie, no diket, comedy. For adults only. Thank you.